كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана керстанийн пхьегӀаш лелаяр хьокъехь дуьйцур ду вай. عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله. Абу СаӀлабас бах, хӀара сахьаби сужудехь волуш кхелхина вара. قلت, цо элира: يا رسول الله, ас элира, хӀай Делан элча, إنا بأرض قوم أهل كتاب أفنأكل في آنيتهم؟ ХӀай Делан элча, тхо ахӀлул-китаб Ӏаш болчу латтана тӀехь ду тхо, хуьлу тхо, церан пхьегӀанаш чуьра яа мегар дуй тхойна аьлла. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تأكلوا فيها, ма яа церан пхьегӀаш чуьра, إلا أن لا تجدوا غيرها, нагахь санна шайна кхиниг кара ца яхь бай. فاغسلوها, тӀаккха церан пхьегӀаш йила а йила, وكلوا فيها, тӀаккха цу чуьра яа а яа аьлла. Ткъа ахӀлул-китаб, уьш, иудейш, тӀаккха христианаш, царах ахӀлул-китаб олу, оьрсийн маттахь люди Писания. ХӀокху хьадисо тӀенисдо вай сахьабаша, уьш мел сутара хилла Ӏилма лахарна тӀехь. ТӀаккха мел кӀезиг долуш долу хӀума а хоттуш хилла цара элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала бах дела: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Хатта Ӏилма долчу нахе шайна ца хаахь. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдо вай, тӀаккха цу ахӀлул-китаб, церан пхьегӀанаш чуьра яа хӀума яарх, цу керстанийн пхьегӀанаш чуьра яа хӀума яарх ларвала везаш хилар бусулба стаг. ХӀунда аьлча уьш эцу пхьегӀанаш чохь нажасат, нажас использовать ярх лар ца ло уьш. Цара цу чохь къаркъа а леладо, цара цу чохь, къинъелла йолуш йолу жижиган, къинъелла йолуш йолчу хӀуманан жижиг а леладо, иштта дона хьакхин жижигаш леладо цу чохь. ТӀаккха дуккха а, даже цӀий леладош меттиг хӀу нажасаташ хуьлу церан цу чохь. Нажасат использовать йо цара. Цундела цунах ларвалархьама, уьш лар ца ло эцу хӀуманах. Цундела бусулба стаг ларвала веза церан пхьегӀаш ларъярна тӀехь. ТӀаккха, амма нагахь санна, хӀунда аьлча кхечу риваятехь деана Абу Давуда дуьйцуш долу: إنا نجاور أهل الكتاب аьлла. Баккъала лулахалла лелош хуьлу ахӀлул-китаб, царна царна гергахь хуьлу тхо, وهم يطبخون في قدورهم الخنزير. Цара шайн яйнаш чохь хьакха кечйо, то есть кхехка еш. ويشربون في آنيتهم الخمر. Цара шайн пхьегӀанаш чохь къаркъа а молу аьлла. Иштта деана. Цундела цара и нажасат использовать еш, тахана а йо цара иза, цу хенахь а еш хилла иза. Цундела бусулба стаг ларлуш, ларвала везаш хилар билгалдоккхуш бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма яа цу чуьра. Ши бехкам хӀоттийна цу чуьра яа мегаш хилар. Шайна кхиниг кара ца яхь бай, кхин пхьегӀа кара ца яхь бай. Иза нагахь санна вайна хаахь, цара нажасаташ лелош юй. ТӀаккха вайна яа бакъо яц кхин пхьегӀа яа йолуш цу чуьра. Кхин пхьегӀанца, кхин пхьегӀан чуьра яа еза, шолгӀа болу бехкам а иза йила еза. Нагахь санна вайна хаахь, цу чохь баккъалла а, хиллий, нажасат, тӀаккха и йилар важиб ду вайна, и пхьегӀа йилар важиб ду вайна. А вайна нагахь санна ца хаахь, тӀаккха йилар дика ду вайна, и пхьегӀа. А нагахь санна вайна точно хаахь, цара и цӀена хӀумангахь бай использовать йина йоций, деккъа хи лелош, чай молуш, тӀаккха йилар тӀехь дац вайна. Йилар тӀехь дац вайна. ТӀаккха хьаэца, цунна царний, хӀума юур ю вай. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташа шен, елла йолу яа хӀума йиъна, цо цигахь пхьегӀа йилла аьлла а дац, тӀаккха кхоккхахь йила иза аьлларг, иза мустахьаб хиларна тӀенисдеш ду вай, нагахь санна цу чохь нажасат ца хиллехь, нажасат хиллехь ма, тӀаккха ма йилар тӀехь ду. Иштта Ӏимран бин Хьусайна бах тӀаьхьадогӀуш долчу хьадисехь: أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه, баккъала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша а, توضؤوا من مزادة امرأة مشركة. ТӀаккха цхьана мушрик зудчунна, цунна китта чуьра, цо лелош йолу китта, Бурдюк олу цунах оьрсийн маттахь. Цу чохь долу хинах ламаз ийцира цара аьлла. ТӀаккха и бурдюк цӀоканах еш, и лелош хилла цара и кит. Цу чохь лелий, цунна хи цани, эцу мушрик зудчун хи цани, цу хица ламаз ийцира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сахьабаша. Цо гойту вайна, цӀока цӀена хилар а, хьалха дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара, и ШафиӀи мазхӀаб дара иза, тӀе хӀумангахь а, екъа хӀумангахь использовать ян мегаш ю аьлла, хӀара хьадис а царна далил ду. ТӀаккха иштта эцу мушрикне пхьегӀа использовать еш хилар а, я мегаш хилар а гойту вай, хӀокху церан основехь цӀена лоруш хилар а гойту вайна хӀокху хьадисо. ХӀара хьадис доцца далийна Ибн Хьаджарса, хӀунда аьлча вайна именно оьшуш долу дакъа хьадалийна. Цу дех хьадис ду иза, эцу хьадисехь Ӏимранас баха, шаьш Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, арадевлла дара. ТӀаккха некъахь шаьш долуша, буьйса эххар дӀадийшира шаьш, уггар а дона мусафирна мерза йолуш йолу хан яра иза. Цул тӀаьхьа шаьш сама а ца девлира, шаьш сама а ца дехира малхана йовхонан вай бай. Дуьххьара самаваьлларг хьенех, хьенех, хьенех вара аьлла вегар вира цо, цул тӀаьхьа воьалгӀаниг Ӏумар бин Хаттаб вара аьлла. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вижина волчу хенахь цхьаммо и сама ца воккхура. ХӀунда аьлча цунна гӀенах хӀун хуьлу ца хаьара тхуна. То есть, хӀунда аьлча гӀенах, пайхамаршна гуш долу гӀенаш вахью ма хуьлий, цунна вахью ду, кхин ду тхуна ца хуьлун дела, оха сама ца воккхура, и ша самаволуш хиллалц аьлла. ТӀаккха и Ӏумар волавелира иштта, «Аллаху акбар» бохуша, аз айдеш, Элча самавалархьама. Элча, Ӏалайхиссалату, цунна азанна самавелира иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш шайн ламаз дина, ламаз эцна, ламаз молла а кхайкхина, ламаз дина, уьш дӀабоьлхучу хенахь наха, цхьа стаг вара царах, ламазан кхаьрца ламаз ца деш, ша йистхваьлла Ӏаш. Элчано хаьттинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хӀунда ца до ахьа аьлча, цо элира, баккъалла а, шена лийчар тӀедоьжнера аьлла. Хи а дацара лийча аьлла. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьттана ши куьг тӀе, то есть тема дичахьана кхачам ма бара хьуна аьлла билгалдаьккхина цунна. Цул тӀаьхьа наха арз дина-кх Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, жаловаться дина цара, иштта хи доцуш ду, мала хи дац, хьога ду шаьш аьлла. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех, кхин Ӏела а схьа а кхайкхина, цаьрга элира, хи лаха аьлла. И шиъ хи лаха вахча, цхьа зуда карийра цаьршинна, шаьшшинна ши кит йолуш, то есть ши бурдюк йолуш, цу чохь хи а долуш. ТӀаккха иза юха Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хьайола элира цара эцу зудчуьнга. Цо элира, и юхаваьлларг вуй иза, шен динах юхаваьлларг вуьйцу аш аьлла. То есть, шайн мушрикашийн дин юхаваьлла хеташ хилла-кх царна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, а цо бакъдолу дин кхайкхо волавелча. То есть, шайн дай дин Ӏадитинарг вуй иза бохуш санна. ХӀаъ, ахь вуьйцург ву хьуна иза аьлла, цаьршимма тӀевигира, тӀейигира и зуда Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эмкал тӀера вахьаяккха аьлла, вахьаяьккхира иза. Цул тӀаьхьа цунна эцу шина кит чуьра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи дуттуш, хи молуш, цу хи шена схьаоьцуш наха дукха хи хьайийцира цу чуьра. Даже и лийчар тӀедоьжна волу стаг лийча а лийчира цу чуьра. Шайна, бах, иза шаьш хьаяхьчул а кхин а хинах сов яьлла ма хийтира шаьш шайна, и боху сахьабаша, и кит, и бурдюк. Оццул дукха наха использовать динашехьа, хӀетте кхин а дукха тӀекхетча санна хийтира шайна хи аьлла. Иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизат ду иза. ТӀаккха сахьабаша ала аьлла цуьнга иза. Баккъалла а, хьуна хаьа, хьуна оха хьан даьхнех а, я хьан хих эшийна хӀума а дац хьуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаделла хьуна тхуна иза аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу зудчунна шайгахь йолуш йолу хӀума схьа а гуллой дӀало цунна аьлла. Финик ерг, тӀаккха дам дерг, иштта хӀума гулйина, елира цара цунна совгӀатана. Ткъа и зуда шен къоме юхайирзинчу хенахь, цо элира, цу зудчуьнга хаьттинчу хенахь, хӀай хьенех, хьо хье ма елла юха аьлчи, цо элира, валлахӀи, баккъалла аш и динах юхаваьлла бохуш волу стаг, то есть Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дай дин дитина бохуш волу стаг, иза нахах, то есть шен ши пӀелг хьала а бахийтина, хӀо лаьттаний, стигаланий юккъехь уггар чӀогӀа сихьр деш стаг ву хьуна иза, или баккъалла АллахӀ Дала ваийтина элча ву хьуна иза аьлла. То есть цунна и гина долчу хӀуманах шен цецъяьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эскарца оцу мушрикашна тӀелечу хенахь, и зуда Ӏаш йолчу оцу къоман тӀе ца летара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долуш долу шайна дика диц ца деш. Ткъа цу зудчо элира: «Валлахи, баккъалла а, тӀе ца леташ Ӏаш ма ду уьш вайна, преднамеренно деш хӀума ма ду цара иза», аьлла. Ша дина долу дика бахьана долуш. ТӀаккха бусулба дин тӀеэцча муха хетара шуна аьлла, шен къоме цо предлагать дичи, цунна къомо тӀеийцира бусулба дин. И зуда шен къоман уггар беркате зуда хилла-кх иза. И бахьана долуш бусулба дин тӀеийцира цара массара а. Цунна муьтӀахь хилла, цул тӀаьхьа бусулба дине баьхкира уьш. ТӀаккха хьадисехь гойту вайна, хӀокху хьадисо тӀенисдо вай, мушрикнеха пхьегӀаш лело мегаш хилар, нагахь санна вайна хаахь, уьш ша цара цӀена хӀуманашкахь лелош хилла. ТӀаккха сахьабаша иза лела ма ярра, цара цунах хи а эцна, ламаз а эцна, цу чуьра хи а мецна, цу чуьра хи мела а мелла. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдо, дабагӀа дичи, елла йолуш йолчу хӀуманна кожа цӀанлуш хилар а, хӀара а цхьа далил ду. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдо вай, стаго шена цхьа дика дичи, керсте валахь а, цунна дуьхьал бекхам бан мегаш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна схьа гулъе, схьа гулъе цунна хӀума ло аьлла-кх, цара финике кхиъна вовшах тоьхна елла-кх цунна. Иштта нагахь санна тӀом беш боцуш болу нахах ялахь, хьарби и вацахь, цунна совгӀат дарх хӀума дац, стаго шена дика дичи, цунна дуьхьал дика дар, иза дика ду, элчан суннатах ду иза. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизат. Кхечу риваятехь 40 стаго, 40 стаго мала а мелира, цунах шайн хӀораммо шен кӀудал хьалаюьзар аьлла деана. Шин кица чуьра оццул наха мала а мелча, оццул наха шайн пхьегӀаш хьала а юьзчи, цу кхин а тӀех Ӏеннаш хи бухахь диснера, то есть хи тӀе дӀадаьлла а доцуш санна цу кица чохь. Иза цхьа билгалдолу вайна элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муӀжизат. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.